Dios duna mi forsa pa mi biba. Dios duna mi forsa pa mi tra. Trahando duru mi por logra hopi, yudando mi pais p'e progresa. Dios laga mi bira independiente, si mi sa bon ki lo nifiká. Mi tin ku tra, mi tin ku ba, mi tin ku siña koperá, sino mañan ta mi mes ta mal pará. Mi tin ku planta, sembra kos mi mes i resolvé problema. Mi tin ku baha mi nivel di bida, min por dispidí. Dios duna mi un bon ortografia. Oyentenan, awe nos keda papia ku bo tokante playanan di Kòrsou. Manera bo san sa, Kòrsou ta un isla, un isla normal ta rondoná pa awa o laman i di mes lo tin playanan. Pa añanan largu, playanan a wòrdu usa pa traha sitionan manera entre otro hotel i òf kasnan di luho ku tin akseso na laman tantu pa nan por traha nan pier pa nan pone nan boto, nan yate i òf pa nan por landa. Si bo kue e área di, laga nos bisa fo'i Fuik, área Zuid, bai te na Westpunt, A sobra apenas un sinku playa ku ta liber i aksesibel pa e públiko. Na banda riba a sobra e playa di Caracasbaai, parti di dje, i e playa di Pier na Maripampun. Despues djei ta un alá te na Bandabou. Banda bou e playanan ku ainda ta aksesibel pa públiko por bishitá ta e playa di Kenepa, grandi i chikí, playa di Lagun, playa Lagun tin antes mere Jeremí banda dje, ke men di bo tin Lagun i bo tin Jeremí banda dje, playa Forti na Westpunt i loke nos bisa playa di Piskadó na Westpunt. Ke men di nos kue banda banda bou tin sinku pa seis, bon ya bo konta Kenepa ta unu, bo konta Lagun ta ku Jeremi ta tres, bo konta Westpunt i Playa Forti bo bisa ta un playa ta, ke men depende kon bo midié kon bo kont'é. Pero en todo kaso e kantidat di playanan liber i aksesibel ta limitá pa henter e poblashon di 160.000 habitante aki. Playanan ku tabata ta liber, manera playa di Willem Blue Bay, awe ta Blue Bay anto, e tempu aya nan ta yama e Blou, bo tin Porto Marie, bo tin Casa Bou, bo tin Santu Pretu, San Nicolas, esakinan semper tabata playanan, ah bo tin Santa Cruz tambe, mi a lubida riba dje, Santa Cruz tambe ta liber i aksesibel, pero e playanan otro ei semper tabata playanan ku tabata ta privá. Na banda riba bo tin e parti di Santa Barbara, ku semper mester a paga pa drenta pa bo por landa. Despues di esei pa riba aki no tin niun playa mas. Parti nort tin un algun entrada, algun inham, i na Playa Canoa tin un pida ku bo por landa. Un pida. Na banda nort no tin mas kaminda pa landa. Ke men henter un isla di 160.000 habitante, 444 kilometer kuadrá, apenas un par di playa bo por bishita. Siendo ku nos ta kompará nos mes ku Aruba òf Sint Maarten, na Aruba òf Sint Maarten tur playa ta liber, maske tin hotel trae nan bo por drenta bai landa masha normal meimei di turistanan sin tin ku paga. Aki nanan nos tin Piscadera, awe Hoekzit, bo tin ku paga. Prins Beach, Breezes, ta kòrda mes keme awoki, bo tin ku paga. Na Punda, den Punda, den sentro di suidat, a traha un playa artifisial ei na Marichi, e nan no bibia te latinonan ta bai landa e nan. Masha poko yu Kòrsou ta bai. Bo tin hala kanoa, Boki Simon. E dos playanan ta chikitu, pero bo por landa na nan, anke nan no a wòrdu kuidá nunka pa gobièrnu, ke men a traha un pir pero nunka a mantené e playa ei di tal forma ku bo por hasi bon uso di dje si bo tin gana di landa. Playanan chikitu. Ke men tin un trabou einan pa gobièrnu. Nos ta kòrda kon den E ultimo 20 añanan aki diferente gobierno a papia pa haci playanan liber y accesibel pa e publico. Pero di esey nada no a sosode. Al contrario, tur dia nos ta perdiendo pida. E playa cu tin na Sonesta, tambe cu ta un pida chikito a sobra pa e publico di Corsou, tambe ta seca di bay perdi completo den man di stranheronan, inversionista manera nan ta yama nan. Boso ta hende straño kon e públiko, e poblashon di Kòrsou no por yega na su playanan pa motibu di algun invershonista ku ta bon ku sierto hendenan ku a hasi di tal forma ku nunka e lei ei no a kambia. Hopi primitimentu di masha hopi mandatario, macha masha hopi mes, mi por nombra nan tur su nomber pa bo, tokante di hasi e playanan liber i aksesibel, te awe nada. I nos ta keda vota. Nos ta keda vota pa mesun hendenan, nos ta keda duna nan nos konfiansa, nan ta keda tuma nos hasi kada kuater aña, un ta bin i otro ta bai, na final ta mesun sòpi den un otro un kònchi. E sopi keda mesun kos, e konchi so a kambia di koló òf por ta hasta di forma. Un otro kos importante pa loke ta trata nos playanan ta ku nos piskadónan hopi bia na banda di e playa ta ta tin nan botonan i dje nan ta sali bai laman pa nan bai buska nan pan di kada dia piskando. Esaki kada dia di nobo ta bira mas kompliká pa nan. Piskadónan di banda ariba tin un problema grave i nan a bati bèl den masha hopi okashon pa loke ta trata esaki. No papia mes pa esnan di banda abou ku konstantemente ta wòrdu laga nos bisa mal kuidá, mal skuchá, mal atendé pa loke ta trata henter e asuntu di nan botonan, aksesibilidat na playa, ladronisia di nan ekiponan, di nan motornan, turistanan ku ta stroba nan, ku ta kòrta nan reda, kòrta nan nèt, pasobra nan a bin for un pais kaminda ku nan stima bestia mas ku nan stima hende. I piská tambe nan stima. Te beni e dos aspektonan ei, playanan aksesibel pa e públiko, e poblashon di Kòrsou, pa e piskadó di Kòrsou i tambe fasilidatnan na e playanan ta un desaster kompleto. Un desaster. Nos no sa te ki dia, pero manera nos ta mira aki e no ta bai kambia por lo pronto, pasobra manera nos tur sa E grupo di inversionista ei ta un grupo di hendenan pudiente i nan tin nan kontaktonan den gobièrnu i den laat bisa den e funshonnan mas haltu gubernamental ku ta yuda nan pa esaki keda asina pa e no kambia. Wak un bario manera Koraalsberg, un bario basta grandi, rondó di dje a desaroyá, a desaroyá henter e área rondó di Koraalsberg, henter e área. Desaroyo turístiko te aya, bo tin un seaquarium, bo tin hotel, bo tin mi ke men tur sort di kos pa turista. Pero pa e bario mes bo no tin nada. Solamente bo tin un piskalat para einan, nan ta wak tur dia. E bario pa e landa tin ku bai pir. Anto pir no ta akapará tur hendenan ei tampoko. Ke men bo kue un bario manera Penstraat. Bo ta tin e un pida playa kaminda awe ta boase, kaminda yu personanan ku ta biba den Maripompun mas pa pabou ta por a bai landa. Boase a kue sei seré tambe ku bo por drenta. Bo sigui bin pabou, bo ta haña bo ku Boka Simon ku Alakanoa, dos playa chikitu ku piskadónan tabata usa. Ainda nan puso un parti di dje anke gobièrnu no ta bezig hasiendo nada pa mantené e áreanan ei, ni pa e landadónan ni pa e piskadónan. Nos a sigui bin pabou, nos ta haña nos kaminda ku awe ta Avila Beach Hotel, e parti pabou di dje. Ei tras tambe ta tin un playa ku piskadónan ta pone nan boto ku nan tabata bai piska i hende tabata landa ei tras. Avila Beach a disidí di desaroyá amplia su hotel. Nan a sera asta e Octagon, Octagon! Kaminda ku Simon Bolivar a biba serka su ruman muhénan, su primanan. Nan a ser'é den e hotel. Ke bini pa bo por bai wak e museo ei bo tin ku pasa den e hotel. Dje dje leu e nos a yega na Kòrsou. Bo sigui bai pabou, un tiki mas pabou tambe ta tin un pida patras ei kaminda bo por a landa. Tampoko bo por landa mas i no konta mes ku Pieter Maismal ku a bira di hulandesnan europeo ku a kumpra tur e kasnan i bandanan i ku si a traha nan pir, ku si a sòru traha nan bichi ei trasnan. Ku si ta sòru pa nan hendenan por landa e trasnan, pero abo no por. Anto di nos ta yega na otro banda, kaminda awe ta mega pir, tambe ta tin diferente hende ku ta bai landa abou, pero tampoko bo por yega mas. Ora bo ta bai dal den hotel, kaminda antes tabata Holiday Inn ku awe ta Corendon, Ora bo yega nana, ta lógiko ku bo no por drenta bai di e beach, pasobra e beach ta un beach privá di hotel. Bo ta sigui bai abou, bo ta haña bo ku Boki Samí. Na Boki Samí ainda nos por landa, ainda, pero kada bia bo ta haña bo ku asina un un plataforma mará einan òf un barku grandi, ku tambe ta daña henter e ambiente, pero e ta paga. E ta paga lei geld ku e gobièrnu ta henti ki sèn e nano. Varsumbai, ku tabata klup di polisnan, a para bira un lugá privá, awor aki mi a komprendé ku polisnan e bèk, ke mende probablemente lo ta bai habri pa públiko trobe. Despues di esei bo tin Vrijgezellenbaai ku ta pegá ku Bullenbaai, e playa ei Ta habrí, pero e ta peligroso, pasobra pa último añanan te nan tabata pasa droga bin tera. Despues di Bullenbaai, manera nos a bisa kaba, bo ta bai habu ku e área di Willem Brothers, kaminda ántes bo tabata tin Rif Sint Marie, awe ta Rif Resort. E nan tambe tabata teritorio privá, pero bo por a bai landa. Oki Bo por landa si, basta bo ta bai come of haci algo den e hotel cu tin bou. Despues di esey bo ta sigui cu Daaibooi, cu te ainda cu un tempo nan a cera haci cu bo tin cu paga pa bai. Manifestacion di bario a pone cu esey a kita y awe e ta ainda habri, pero ya, cu yen regla y restriccion. Si despues bo ta sigui pa Puerto Marí, Casa Bou, ku tur esakinan bai bou. Kemeni atrobe eshonan mester bin un maneho pa loke ta trata nos playanan, mester bin un maneho pa loke ta trata hotelnan ku tin ku permití e yu Kòrsou pa drenta i yega na e playa. Ta normal den tur pais. Aruba tene bon maneha, Sint Maarten tambe tene mesun kos. Ke mende nos no mester ta esepshon. Ke mende e ta un kos fasil pa hasi si e gobièrnu ke pa e wòrdu logra. Playanan mester ta aksesibel pa tur siudadano yu di Kòrsou. No ta importá na unda e playa ta, e playa mester ta aksesibel. I si e playa no ta aksesibel mester tin un manera tòg, paso por ehèmpel si bo kue rùksak bo por drenta e playa por nada, pasobra na momento ku bo usa nan serbète, nan awa di baña i nan stulnan bo tin ku paga algu. Ta un ta un opshon, dikon no? Pero bo por stroba e pueblo di Kòrsou pa yega na su playanan si. Sey si no por y den ley internacional esaki no ta aceptabel. Ke manera mi mester bay wak un dia ken ta bay cu un caso asina ki corte. Nos por corda cu defunto señor Anacui a bringa duro riba esaki pero el a fayece y a lucha keda para te nan. Mester bay corte. Laga un corte imparcial dicidi kico ta pasa anto forsa gobierno trece cambionan necesario den esaki. Ban wak, ban wak ku nos bos ta yega shelu, di moda ku esnan korespondiente, esnan den e posishon, esnan enkargá pa trese e kambionan aki, trese e kambionan nesesario, pa asina nos pueblo por yega na tur playa ku ta di dje sin ningun restrikshon. Pabia nos a kere te akinan, pa nos ta un plaser, ta un honor di por a. komuniká ku bosnan via di plataforma entrevista ku bo servidor Albert Wiels i te na un próksimo okashon. Bye bye. Dios duna mi forsa pa mi biba. Dios duna mi forsa pa mi tra. Trahando duru mi por logra hopi, yudando mi pais p'e progresá. Dios laga mi bira independiente. Si mi sa bon kilo nifiká. Mi tin ku tra, mi tin ku ba, mi tin ku siña koperá. Sino mañan ta mi mes ta mal pará. Mi tin ku planta, sembra kos mi mes i resolvé problema. Mi tin ku baha mi nivel di bida, mi por dispidí. Dios duna mi un bon ortografia.